Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera saudara sekalian. Alhamdulillah berjumpa lagi kita di channel yang lain daripada yang lain isi dia, yaitu channel Malaysian Respond. Teruskan menonton video sampai habis supaya tidak gagal faham dan dapat mencakupi semua isi-isi yang mau saya kemukakan. Oke, berkenaan dengan sitro atau penyambung-penyambung lidah kepada pihak-pihak berpolitik, ya. Kita maklum saudara-saudara, kita sekarang ini hidup di zaman fitnah. Oke? Pihak yang salah pun akan cuba menegakkan ideologi, fakta, saranan, dan juga pencapaian mereka sedapat mana untuk menunjukkan yang mereka itu lebih baik daripada pihak lawannya dengan mengemukakan orang-orang yang boleh bersuara bagi pihak mereka. Nah, jadi saudara-saudara, biasanya pihak yang mahukan orang-orang seperti ini bekerja untuk mereka adalah pihak-pihak yang mempunyai kepentingan politik. Dalam konteks Malaysia, kedua-dua kubu, kerajaan dan pembangkang mempunyai sitro-sitro mereka sendiri. Sitro ini terbagi kepada dua. Ada yang bergerak secara underground yang tidak dikenali. Ada juga yang keluar ke permukaan lalu dilihat sehingga ada di antara mereka menjadi viral, terkenal, tenar dan macam-macam. Jadi saudara-saudara, pada kali ini kita akan membincangkan mengenai sitro pihak kerajaan. Biasanya saudara-saudara dalam dunia maya berpolitik, sitro-sitro pihak kerajaan sering berada pada pihak yang salah, yaitu menegakkan benang basah untuk membela pihak kerajaan yang membiayai mereka. Dalam konteks Malaysia dan Indonesia, ada dua orang insan yang cukup terkenal. Dan peliknya mereka ini saudara-saudara punya banyak persamaan. Di Indonesia, kita kupas Indonesia saudara-saudara karena PMX kita suka mengindo-indonesiakan pendekatan beliau. Jadi kita kemukakan semula lah. Di Indonesia saudara-saudara, parti yang memerintah adalah Partai Demokratik Indonesia Perjuangan atau PDIP. Ketika menang, mereka berada pada satu koalisi ataupun gabungan yang dinamakan KIH ataupun KIH kalau di Malaysia, yang bermaksud Koalisi Indonesia Hebat. Pada masa itu lawan mereka adalah KMP ataupun KMP yang bermaksud Koalisi Merah Putih. Itu daripada parti Prabowo lah dengan gabungan-gabungan dia. Di Malaysia pun kita ada gabungan. Sekarang ini kita ada gabungan Kerajaan Perpaduan yang terdiri daripada PH, parti yang memerintah, gabungan yang memerintah dengan PKR sebagai parti yang menonjolkan Perdana Menteri. Kemudian ada Barisan Nasional. Jadi saudara-saudara, daripada koalisi-koalisi ini ataupun gabungan-gabungan ini terbitlah sitro-sitro yang digunakan untuk menyambung lidah mereka dalam menyampaikan ideologi atau fakta-fakta mereka ataupun untuk menepis serangan daripada pihak lawan. Di Indonesia namanya Abu Janda. Okey, nama betulnya Permadi Arya ataupun Ustaz Abu Janda. Tak tahulah saya dari mana dapat Ustaz. Nah, beliau ini saudara mempunyai ciri-ciri yang satu, anti religi, sangat anti Islam. Okey, beliau menentang apa saja ideologi yang dekat dengan Islam. Tidak menentang agama Islam, tetapi menentang apa saja ideologi yang sangat dekat kepada Islam dalam berpolitik. Beliau adalah ketua kepada Banser, yaitu Pemuda Pancasila Indonesia. Kalau di sini kita tidak tahulah apa ini Banser kan. Okey, jadi saudara-saudara, cara beliau berpolitik, bercakap, sering menyakitkan hati orang, sering mengemukakan kenyataan-kenyataan kontroversi, tetapi peliknya tidak pernah diambil tindakan. Inilah kelebihan sitro pemerintah. Sitro rejim pemerintah seringkali dibiarkan berleluasa menyampaikan apa saja yang mau keluar dari mulut mereka. Sehingga kan mereka menyentuh isu yang sensitif sekalipun mereka tidak dikenakan tindakan. Sebab itu mereka kian hari, semakin lama, semakin berani dan semakin mengemukakan idea-idea yang ngawur, orang bilang, yang tidak tentu arah. Di Malaysia pula, seorang yang menyerupai Abu Janda dari segi rupa sekalipun, beliau adalah Iswardi Morni. Dan beliau pun ada nama gelaran, yaitu Hantu Gigi. Beliau juga sama dengan Abu Janda ini, memihak kepada pemerintah, sering mengemukakan idea-idea ataupun cadangan-cadangan yang terlalu sensitif, sehingga baru-baru ini beliau pernah membuat video ketuk-ketuk, mengetuk entah daulat apa tuanku katanya, tapi kita tidak tahu sultan mana yang dimaksudkan. Kemudian saudara-saudara, tindakan-tindakan beliau pun sama, tidak pernah diambil tindakan. Nah, jadi saudara-saudara, kepada sitro lawan, untuk orang-orang seperti ini jangan dibuat berdebat. Karena apa? Mereka salah, mereka kalah,
mereka mengungkapkan fakta yang menyimpang pun mereka tetap akan dimenangkan oleh rejim pemerintah. Jadi buang masa. Jadi imbauan saya kepada saudara-saudara sana, kalau orang-orang ini membuat video atau apa, abaikan. Abaikan. Pertama, kita akan sakit hati. Kedua, kita akan menaikkan lagi rating tontonan mereka. Jadi ini satu hal yang tidak wajar. Jadi kenalilah orang-orang seperti ini. Tidak tahu sama ada hal ini secara semula jadi, akan ada wujud orang-orang yang bersamaan, wajah dan pendekatannya, ataupun sudah dirancang, wallahu alam, karena kita tahu Partai Keadilan Rakyat sangat dekat dengan PDIP di Indonesia. Tetapi saudara-saudara, cara mereka sangat-sangat mirip, yaitu berhujah dengan hujah-hujah yang menyakitkan hati, yang memprovokasi, merendahkan orang, serta mereka sendiri tidak tahu apa yang mereka ucapkan. Jadi sampai di sini imbauan saya. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.